muraza kubona uko bitunganyije mu rwego rwo kubona Burundi mu gisirikare cy'u Burundi ibice uko itatu akaba kwibona abakorera hasi abakorera amazi hamwe n'uturere abo muza kubona bambaye ingofero zisa n'umutuku ibyo mu turere nibo babitunganya harimo n'abo twita abashitsi ariko uno munsi ako kanyamiro twakayise kubera aho badushikamira hatunganya ukundi gushasha ndetse yuko murabona ko turiko turashikana n'ahandi bakabona tuzobona hanyuma abambaye ingofero y'urwatsi rubisi ni abaparakomando bamwe nasi n'abanyegamiye naje no kuzima umusaruro w'abakozi abona urabona ko n'abandi bambaye ingofero zirabura ibyo batunganya ibikorwa bya gisirikare mu gukoresha uburyo bukomeye ibikorwa bya gisirikare hamwe no gutunganya bimwe bijyanye n'inyubako n'ibindi bijyanye rero bashyizwe bwa mbere nabo bambaye n'utugono dukora ibikorwa nationale ibisobanuro uburyo bwarimo bugezweho ubwishyira ubuzima bwose n'umwicaye ashaka ko ubuzima bwabo ndetse n'ahantu bicaye ndetse n'abantu babereye abantu babuze ibisaha babuze ibiso babuze n'amazi ibikorwa babereye ibiro runaka